¿Estamos listos ya? A ver, aschatao, aschatao suyaykusunchis llapa rikuqninchis, qatiqninchis wayqe pananchiskunata, ya? Amigos jóvenes, waynakuna, sipaskuna, kuraqkuna, sullk'akuna. ¿Ya? A ver, nos acomodamos, ¿ya? Para dar inicio, qallarinachispaq sumaqta kay programa qhapaq yachay, kay programanchis ujuta munayta, llapata, hatunta napaykamunaypaq. Un rato. Aicha, compare, ¿no? Jean Percy, Nina Condori. A ver, conéctense, por favor. Compartan también, por favor, voy a suplicarles. Compartan, por favor, hay que compartir, ¿ya? Adriancito Calizaya. Qallarinanchis, pues, ya, naperamos esos picunachos ya. K'askakamusankuña riki kay programapi. Ya, Elmer Condori, gracias también que se está uniendo, ¿ah? Gracias, pero para aquellas personas que están haciéndonos llegar ya los saludos, porque ya vamos a empezar con nuestro cuento. Jesús así me chispea, pero eso sí, una pa' que cacho, con apa, hermanos, ¿ah? Ya pa' uyerecona. Alliyanchu, alliyanchu. Saluden, saluden, napaykamuichis. Por favor, también, mientras compartan, ¿ya? Unaychata chayananchis pa' riki. Solamente tawayupayllana t'akamusawichis qallarinanchis pa' kunan p'unchaw sábado, fin de semana. Sábado, qheswapi sutichanchis, programanchista sumaqta. Sábadoqa k'uychichaw nisqa p'unchaw, kunan p'unchaw 22 p'unchaw kay agosto killapi Pachamama killa, wayra killa nispa sutichanchis. Añay, añay, llapa ña haykumusankuña qallarinanchispaqña kay cuentonchiswan, pero ñawpaqtaqa llapaykichis chaskiwaychis napaykuyniyta ama suwa, ama qilla, ama llulla, qampis nuqapis hinallataq llapanchis. Llapata kay Paucartampu llaqtamanta pacha napaykamukichis. Añay nispa, urpiy sunquy alajay t'ikay, según mi compadre wask'ay lump'uy. Qallarisunchisña, ya pisillana t'aqamusawanchis qallarinapaq cuentota kunanqa apamusaykichis. Atuqmantawan, huk'uchamantawan. Pero kusikusunchis sumaqta, imapaq llakikusunman imamantapis, eh? Waq wayqeymi niwaran castilla simipi, hay que vivirlo la vida antes que la vida nos viva. Chaqachu manachu? Kusi sunqu kayqa Kawsayninchista ima llakiña, ima yanaphuña llanthuwaqtinchispis sumaqtas kusikuymansi urqunanchis. Chaysi ñisu kawsay, ñisu kusi salud nisqa aschikan kusirikuyqa. Imapaqmi runakuna renegawaq, llakikuwaq, pero maykuti kanya llakipis, pero kusikuypis kantaqya. Kay sunquchanchispis iskay t'aqa kawsaykuna tiyan. Hukninpi llakikuy, hukninpitaq kusikuy, ¿no? Castilla simipi ninku, en el corazón tenemos dos aposentos, en uno vive la alegría, en uno vive la tristeza. Qallarisunñachu cuentowan. Vamos a empezar ya. Muchachata, sunaychata, kay cuentota willamusqaykichis, atento uyarichis. Atento uyarichis. Atuqmantawan huk'uchamantawan. Cuentopin atuqpa sutinqa kasqa Lares. Y huk'uchaqtaqmi kasqa Diego. Cuentopi, ah. Y bueno, kay cuento ñawpa awiluchaypa herencia saqiwasqantaraqmi kawsachisani. Kay cuentoqa mana chinkanmanchu. Ñuqanchis apasanchisraq yuyayninchispi chay cuentoqa hayk'a watañacha pasan riki kay cuento kamaqkunapis piraqcha kankuman karan. Kay cuentoqa generación en generación thaskinanmi, mana chinkananchu ñuqanchispi. Kunan p'unchawta aswantapis yuyarikushallantaq Día del Folclore nisqa hinantin kay Perú suyunchispi. Imataq folclore nisqankuna yachankichis uyariqkuna kawsayninchis riki. Folclore chay ninku riki en palabras griegas iskaypi t'aqasqa kashan riki sabiduría del pueblo ninanta folclore. Entonces qheswapiqa nisunmancha llaqtakunaq yachaynin. Ch'añayninchiskuna rimay qheswa simi rimayninchis sumaq kay kawsayninchiskuna p'achakuyninchis maykuti kay kawsayninchiskuna folclore ninchis llaqtanchiskunamanta. Kunan p'unchaw kay cuentochata tukuyta sumaqta willaykamusaykichis urpillay uyariqniykuna aycha kumpariykuna. Imaynalla wayqichay wayqichay José qampa hatun napayku kachun José Champi. Ajá. Huk wayqinchis kan kay Robertocha Sorriago allillanchu. Huk wayqinchis napaymuwanki wayqichay nuq sutiymi Archibaldo. Oh, waqra imatan ruwasanki nispayá napayamanki. Cuentota qallarisaq qankunawan. Huk kutinsi huk llaqtapiqa huk llaqtapi riki huk kutinqa huk hacendayuq machulaqa tiyasqa. Kan chakran hacendayuqkunaqa ñawpaqqa allin qhapaqkunas kaqku. Hatun ranchuntin wasi hacienda. Mikhuytaqa taqin riki askhata. Hinaspas chay sara taqinpiqa wasipi rikun sara taqi. Sapa kutin saraqa as Hasta khasqasqallaña ñut'u khakuykusan chayqa huk'uchachariki tukusaran riki sapa kutin khasqasqa modernentin saraqa chayqa chay machulaqa renegancia phiñakun riki tal sura piwaqran pin kayta ima animal mi kay sarata khaynata q'arwan renegasqa machulaqa riki sapa kutin hamun sarata qinqa hasta khasqasqa hasta ñut'u usumusan riki chaysi talpaqta machulaqa renegan riki tal sura pitaq pero maynintataq haykumunri punkupas wisq'asqa ventanakunapas wisq'asqa maynintataq ima supaytaq haykumunri kay taqimanri qhinatari sasawan llank'achimuni kay sarata khaynata q'aruwananpaq chaysi qhawakachuyan riki k'uchukunata mana imapas kanchu hinaspa huk t'uquta tarirun riki machulaqa riki aya kay t'uquntapuni haykumusan pipis imapunitaq haykumusanri chaysi machulaqa allinta pinsaykuspaqa trampata riki churan trampata ya breamanta riki yana breamantas huk runata soldadota riki llut'arusqa machulaqa riki hinaspa chay t'uqu punkuchaman runata hina soldadotapuni riki brea runachata sarachin riki kunan tutaqa haykumunqapuni imaña kaqtinpis kaychanta suchayamunqa kayqa yupipis kashan riki yaqachu hina kaytaqa suchayamusan huk'ucha o ima animalchu kanpis saqiyunsi riki brea runachata punkuchapi riki soldadochata hina sasaqta riki chaysi tutataqa riki chiqapaq huk'uchas riki kutimusqa huk'ucha haykuymusaran q'aruyusaran riki chay chaysi tutata huk'uchachaqa lisucha riki haykumun hinaspa haykuramusaqtin yana runachaqa punkupi sasasqa riki haykumuna punkupi t'uqupi chaysi huk'uchachaqa napayrukusqa riki respetusucharaq haykuramun huk'uchachaqa riki chaysi buenas noches señor napakuspa riki mana riki chay runacha uyarimunchu riki buenas noches señor mana punis uyarimunchu aschatawan huk'uchachaqa riki buenas noches señor mana uyarimunchu chaysi kitali surayaw napaykusqayta wiraqucha uyariwankichu icha manachu sucha riki Dieguchaqa tasaw saqman hinas makichan k'askarampun breapi brea runachapi k'askarampun makichan riki huk'uchachaqa kachariway kachariway makichayta kachariway kachariway yaw kachariway chito huknin makipi lluq'i makipiraqmi kallpaq kashan kachariwankichu manachu kachariwankichu manachu tas imata chay brea runachapi rimamunman riki mana rimanchu chaysi kachariway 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 kunallanmi lluq'i makiwan saqmasayki saqmallantaq kachariway k'askarapllantaqsi iskinin makinkunas brea runachapi k'askarapun kachariway kachariway yaw kachariway yaw yana runa manas kacharimunchu riki riki yaw chakiykuna kashanraqmi paqtalla. Tataq chakiykunapiraqmi kallpaqa kashan. Kachariwankichu manachu yaw kachariway, kachariway, kachariway. Tas chakiykunapin kallpayqa kashan yaw kachariway, kachariway. Mana yana runachu kacharinchu nitaq rimarintaqchu riki. Tas kitalisuran hoy riki. Paña chakinwan hoy api hap'in eh. K'askaranpullan. Kachariway yaw kachariway. Lluq'i chakipin aswan kallpaqa kashan. Kachariwankichu manachu? Kachariwankichu manachu? Diegochaqa riki chay. Tas hay riki lluq'i chakinwan k'askaranpullan. Yaw kachariway kachariway chaytaq yaw. Umaypin kallpaqa kashan. Chaytaq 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 huktawan umawan q'asumusayki qhawari. Kachariway. Kachariwankichu manachu? Imataya yana runachu kacharimunman. Huk tas yaw manachu kachariwanki yaw. Tas yaw umanwan waqtamun pum k'askarapllantaq. Diegochaqa riki kachariway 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 yaw kachariway kachariway chay afanpi riki mana imanpis kanñachu surriagun kasasqaraq riki lasu chupachan riki yaw kachariwankichu manachu qhawari surriaguymi kasan surriaguywanmi waqtamusayki qhawari q'isqintutaraqmi tusuchisayki yaw kachariway kachariway imatas kacharinman yana runa riki payaw suq'amusaykin surriaguywan kachariwankichu manachu kachariwankichu manachu surriaguypin kallpaqa kasan huk tas surriagunwansi suq'amun waqtan k'askarapllantaq imanpis kapunñachu Diegochaq riki k'askarapun llapan riki trampaman urmaypi lisukaypi riki atrevido chayqa tutantin illaripun riki huk'uchachaqa Diegochaqa riki k'askarapun kacharipunchu riki chay yana runa riki chaysi tutamantanqa riki illaramuyta riki haciendawaq machulaqa riki qhawaq hamusqa riki a ver pi supaypunin kay sarayta q'arun nisqa urmanmanchu karan trampaman manachu haykuramun riki chayqa trampapi riki cheqapaq urmayarusqa supaypan huk'ucha chaypi k'askarapusqa ¿Qué tal lisura yaw kay supaypan huk'uchama riki kay sarayta q'arus awra verastin nispa k'ucha chupaman thap'iruspa riki huk'uchaqa manas wañusqachu riki kawsasqllatas riki ¿Qué tal lisura kay llillisinqama mikhusqa sarayta q'arusqa riki nispa riki machulaqa negasqa apan hawaman urqun riki tal chupanmanta riki hap'irus wichisikiyuqta uray umaqta riki chay Diegochataqa aysan hawaman riki ¿Qué tal lisura kayta imatan ruwasaq hinaspa riki aqhay hawa pampa riki p'acha masana kurdil riki warkurayasasqa chaymas chupanmanta wataramun riki ñak'arichunraq kay supaypan mana nuqa aqnata sipiruqtiyqa ratucha wañurunman ñak'arichunraq p'unchawnintin kay supaypan imapaqmi khinata sarayta q'arun nispa riki chaysi warkuramun riki t'eqramun riki chay huk'uchaqa warkurayasas riki uray umayuq wichisikiyuq warkurapus riki huk'uchachaqa chayllamansi riki maymantacha riki maytachu tumaqayamusaran riki chuntasinqalla pacha atuq riki larischaqa riki hinaspas haqay qarrumanta rikuramun riki huk'uchataqa warkulayamusasqa riki chay chaysi riki atuqqa riki tiramun waqaqaqaqaqaqay asiuspa riki waqaqaqayuspa thintiyuspa riki waqaqaqaqaqay. Qaqaqaqaqaqay! Yaw, Diegucha! Imataq pasasunkiri, yaw, Diegucha? Imamantataq qari kaypiri warkuraysankiri, yaw? Uray umayuq wichiysinki, yaw. Imatataq qari huchayakurankiri, yaw? Chaysi riki burlakun riki chayqa sunqun ukhuchapaq huk chachaqa renegaysansiya yanapaywananpas kashaqtin kay qhawari kinata nuqan burlayakushawan nispas chayqa atuq waqaqaqayas chaypitan yaw Diegocha willawaya imamantapunitaq qari kinatari warkurachikunkiri yaw imatapunitaq qari hucharukurankiri. Chaysi Diegochaqa riki chachaqa pinsamurancha riki. Chaysi yaw atuqqa riki astawan yaw Diegocha willawaypuni imamantataq kinatari qan warkurachikunki yaw. Chaysi Diegochaqa riki yaw wayqichay Laris sut'inta willasqayki nispa. Kay ashindawaq wiraqocha ususinwanmi casararachiwayta munaran. Hinaspan mana munaqtiymi gente warkuruwan. Chaysi atuqqa Larischaqa chiqa chiqapaqpuni chiqapaqpuni llullaykimanchu nispa. Yaw chiqapuni chiqaya yaw ki haciendaq machulaq wallpankuna kanchu yaw diguchisrikmi wallpanku khina niraq mirakusan corralninpipas askha wallpankunaqa uvijankunapas askha tropantinmi chiqapaqpuni chiqapaqya chiqapaqpuni chiqapaqya yaw noqa ususinwan casararusqa yaw riki yaw noqa yaw noqa casararusqa yaw ususinwan yaw noqata warkurqo yaw noqa casararusqa nispa sí noqata warkuray noqa kutimuqtin noqa casarasaq nispa nisqa chaysi riki chayqa Diegochaqa paskarachikun riki chaysi atuqta atuqtaña atuq warkurukun chupanmanta atuq warkurukun uray umayuq wichiysikiyuq warkurachikun atuq riki Larischa riki chaypi warkur chaysi awrachi wayqichaykuna casarasqa casarasqa ninki chayqa munaqtiykiqa kunan paskapusunki kunan casaraychisunki ususinwan nispas Diegochaqa huch'uchachaqa riki t'oqqa seqaykapun riki t'oqqa libre riki seqaykapun chaysi atuq riki chaypi chupanmanta warkurapushan riki chaysi tarde kinraytaqa riki machulaqa riki hamusqa riki yaw ñachu chay supaypan llallisinqa wañunña manaraqchu nispa hamusqa riki qhawaq riki chaysi hamuqtinqa riki warkurayapusasqa atuqñataq chaysi riki machulaqa riki ñankunataraqsi pichapakun ima kay supaypan llallisinqaqa atuqmanñataq tukurusqa yaw kayqa ima supaytaq kayqa awra verastin nispas yaw surrigaruntas aparamun kitali surrigarunmansi kutirun tal qhawari ima supaytaq kayri kutiramuspa suq tasyaw surriagunaspas waqtayan atuqchayku waqtayachikun yastallataña waqaqaqaqaqa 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 casarasaqmi casarasaqmi. ususiykiwan, casarasaqmi ususiykiwan. Machulaqa riki, ima? Casarasaqmi papa ususiykiwan, casarasaqmi papay ususiykiwan. Ima kital lisuryaw supaypan ususiywanraqta qan casarayta munasqanki? Ahora verás tin. Nispas wasinta kutirullantaq, allinta p'anayus waqtayus wasinta kutirullantaq. Hinaspas kay haciendayuqqa riki nina parita riki fierro paritas aparamun riki kitali surayaq kay supaypan ususikiwan casarasqa niwashanartaq, ahora verás tin kutiramunsi riki. Chaywankamas ruqriyun ya fierro pariwansi ruqriyun riki, a ver ususiwan casaray, a ver ususiwan casaray. Tatas kayninkunaman ruqriyun riki, as chiki k'aqrunkunamantaraqsi riki ruqriyun chay fierro pariwan riki machulaqa as. Atuqta hasta chayllataña p'anayan yaw, parte wañusqatas p'anayan yaw. ¿Qué tal lisura ya supaypan ususiywanraqtaq qan casaraytapas munasqanki? Allintas parte wañusqata p'anayan hasta chayllataña allin allinta parte wañusqata p'anayaspas riki atuqtaqa paskaruspa pampaman riki wikapan riki machulaqa riki. Chaypis ya wakawatana istaka pampapi chaymas t'iqirun, supaypanqa chaymantapas urayrunmanpas t'iqirun allinta lasuwan riki. ¿Qué tal lisura? Chayqa pampapiñataq riki atuq larisqa riki hasta wañusqa riki, parte wañusqa riki. Sunqunpiqa piensaysansiya, ¿qué tal lisura kay supaypan Diegocha khaynataraq ñuqata q'ututa walqaruwan, khaynataraq engañawan, kay khaynataraq huchanmanta ñuqata p'anayachiwan mana ima huchaymanta nispas riki atuqqa riki. Chaysi riki atuq pampapi hasta chutalaysan riki. Kunan yachanqa imaynatapas nuqa isqapas ayqisaqpuni kunan. Kunanqa maypipas hap'ispaqa mikhupullasaqñan chay Diegochata. Kunan yachanqa khinataraq nuqata mana ima huchaymanta p'anayachiwananpaq nispas. Chaysi hasta t'iqisqa riki pampapi kumpalayakusharan riki. Hinaspas maymantacha riki asnu riki hamusasqa riki. Ouch! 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 Parrik asnuqa muyuramusasqa riki. Chaysi maymantacha asnuqa hamusasqa riki q'utuchun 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 q'utuchun. Hinaspa riki atuqtaqa riki asnuqa rikuramun, rikuramunsi. Asnu karumanta pacha ja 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 asispa riki ouch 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 ja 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 ja. Asimanta wañuspa payñataqsi riki kay larismanta riki burlaykun riki. Mariano asnuqa riki cuentopiqa riki Mariano, don Mariano. Ja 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 ouch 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 ja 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 ja. Yaw larischa imamantataq kaypiri qan comparesankiri yaw. Imatataq kay yaw hasta kiykuna hasta k'iri k'irillaña riki. Imatataq yaw larischa qanri huchakurankiri chayta qanri kaypiri khaynatari khaynatari qanri yaw ñak'arinaykipaqri yaw pitaq hinatari watarusunkiri yaw wayqichay nispa. Chaysi ñak'ayta rikch'arimun riki chay atuq larischaqa riki nispa asnuman willakun riki. Chay kiykin wayqichay pasawan nispa riki. Kay khinata khinata kay larischa kay Diegocha nuqata engañaruwan nispa khinataraq p'anayachiwan khinataraq manan hay kurkuyta atikapusanichu nispa. Yaw manachu favorta ruwawankiman. Imata imata Marianoqa riki. Apraya papicha. Kurukunata yaw aparamay maymantapas nispa. Larisqa riki. Chaysi Marianoqa riki khuyapayaspa riki hinata kasun riki. Mayta chay thusu thusukunamanta maymantachu kurutas pallamun riki asnuqa. Haw chaw chaw chaw. Chaysi kuruta pallamun riki usqhatas apamun riki. Larismanqa riki. Chaysi Larisqa riki. Apre papay compadre Mariano llapanchu kay k'aqru t'uqchaykunam llapacham nigri t'uqchaykunam apre chay kuruchawan sikniruway. Chaysi riki chiqap Marianoqa riki. Llapan t'uqchankunamansi riki atuqmanqa riki chaqapaqmantaq riki ninri t'uqunkunaman simi k'aqru t'uqunkunaman sinqa t'uqunkunaman ñawi k'aqrunkunamansi kurukunawan llapan siknirun chay wallak'unkunaman siki siki k'aqru t'uqchankunaman llapachanmansi riki. Chaysi atuqchaypi riki siknirachikun riki asnuqa siqayapunsi haw chaw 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 siqayapun. Chaysi riki ch'isintaqa machuraq kutimusqa riki. Chay supaypanñachu wañunña nispas riki kutiramusqa tutata. Linternantin vela k'anchanantin kutiramun riki machulaqa. Chay supaypan saqra wañunñachu manaraqchu. Chaysi hamusqa hamusqa riki qhawaynapaq kurru suj atuqtaqsi wañusqaman tukurapun riki. Kurruña kururapusasqa riki. Machulaqa qhawananpaq yaw kay supaypanqa wañurapusqama riki. Qhawa ratucha kurupis kururapusan atatawpis kay saqraqa wañusqa nispas riki machulaqa lasunta paskarakapun riki waskhanta paskaruspa aqaynaman riki atuqtaqa wikch'uyapun riki. Supaypan ratucha kurupis kururusan ratucha ch'ijñapis ch'ijñarusan paskarapun wikch'upun riki waskhanta paskakapun riki machulaqa. Chaysi asratunmanqa riki machula siqayapuqtinqa larisqa riki thak tirikuspa hatarapun hatarapun ayru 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 yos chinkaypun riki. ¿Qué tal lisura? Khaynata mana ima huchaymanta nuqa p'anachikunaypaq waqtachikunaypaq hayk'aqpis kaykuna nuqata pasawaranchu. ¿Qué tal lisura kunan yachan? Kunan yachanqa chay Diegocha maypipis tarimusaqpunin kay Diegochata kunanqa hap'ispaqa rikuspaqa mikhurullasaqñan kunan yachanqa. Kunan yachanqa nispas riki. Chaysi maskhaymuri tiran ñisu chay yuyayllapiña riki. ¿Qué tal hinataraq p'anayachiwananpaq nuqata khatatasqallanchu riki tiraysun payqa. Hinaspas tarirunpuni huk k'uchupi wasi pirqa k'uchupi Diegochaqa k'uchuchapi k'ustupakusasqa. Tarirun chaypi riki Larischaqa. Yaw Diegocha, ¿qué tal surqo? Hermoso. Yaw kunan ichaqa yachanki yaw. Khaynataraq p'anayachimanki, khaynataraq yaw q'ututa walqarachimanki yaw. Kunan yachanki hap'ispa ta mikhurapunan kashaqtin huk'uchachaqa pitucharakamun. Ay wayqichay papacito Laris, papacito, papacito. Nuqawan saksawaqchu. Papacito Laris, nuqawan saksawaqchu. Imatan kay uña kurkuchaywan Saksawaq yaw. Manachu kichata malliruyta munanki? Malliruy, a ver. Chaysi chay dedo puntachanpi sumaq añakachata riki, añaka mikhunachata misk'ichallataña riki. Llaqwasasqa riki. Chaysi apre llami, malliy, malliy yaw Laris, malliy, a ver, malliy, malliy. Chay Larismansi mallachin, ay, imacha chichari palarischaqa misk'iparqun. Llaqwaparqunraqsi. Chay chaysi Diegochaqa riki, Diegochaqa riki nin atuqtaqa yaw chay chichata nuqa mallirachimusayki mankantinta. Chaymantaña mikhuwanki ama kunanqa. Chaymi chaytaraq mikhurakami sumaq misk'ita. Chaymantaña nuqata mikhurapanki. Yawayqa chay maypi maypi kasqa apre apre Dieguito Dieguito aparo yaw maypi kasqa sumaqllan kasqa sumaqllan kasqa yaw maypi maypi nispasi llaqwapayakusparqa atuqqa khinan sumaqcha maypi kasqa yaw apre apre wayqichay aparway aparway ya ch'inlla qhipayta hamunki ya nispas Diegochaqa apan riki tutata riki. Hinaspas riki suchuyunku wasipis huk machulacha riki payachantin iskichallanku tiyakusqaku chay chay wasipis ya calabaza api apichupichata riki sumaqchata riki ruwakusqaku misk'ichaqta riki chay hinaspa chay k'arpa k'arpa mankachapi riki. Sumaq chay tuta riki. Chaycha tutamantapaqcha riki desayununkupaq ruwakuranku. Chaychata riki chay huk'uchaqa mallipayamsaran llaqwapayamsaran riki. Chaymansi apayun eh. Pero ch'inchayan ah, ch'inchayan haykumunki amapunin bullachakamunkichu ah, qhipallayta qanqa haykumunki. Chaysi haykunku riki pakakuspa pakakuspallas haykunku chayqa. T'uqunta haykurunku wasi t'uqunta riki. Machulachu payachawanku hasta wasichanku hasta yana q'osñi q'ulisqallanña riki ukchapi pampachapi machulachaqa pachanwan puñuykusanku qhurquyusankuraqsi riki. Qhurquyusan qhur chaykama haykuramunku riki hinaspas qhipallayta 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 haykumuy haykumuy. Diegochaqa apayarun riki chayqa q'arpa mankapi riki api kasqa. Uskukita apamuy uskukita apamuy. Mankamansi rikuychin chaytas yaw yarqaymantacha kasaran riki Larischaqa. Mijuyunsi yaw allqu hinaraq laqt'ayan lap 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 llapanta hasta llaqwarun manka ukhumanraqsi umanta winarun eh. Llapantas llunk'uyun sumaq Larischaq gustullanña kasqa chay calabaza apichupicha riki sumaqchallaña riki. Chaysi sumaq llunk'ayapusqanraq payqa riki ay chay. Chaysi tukuruspanqa riki tukurapun llapanta llunk'urapun eh. Manas machulachapas pachapas rikch'amunchu riki. Machulachawan pachawan suchatama allqu wañusqachatawan puñunku maykutaqa riki. Chaysi tukuruspansi riki Laris atuqqa riki mana umanta riki urqupuyta atipunchu mankamanta riki. Mankaq kunkan riki ñañulla riki chay k'arpa mankakunaqa riki. Mana yaw lluqsipunchu yaw mankamanta. Uman haykurapas llunk'uyrayku riki alfersta umanta apar mana lluqsinpuyta atipunchu manka manka umantin riki Larischaqa riki Diegocha Diegocha ima apray Diegocha k'aspita pasamay k'aspita pasamay q'asurukunaypaq qhawari manka umaymanta mana lluqsiyta atinchu yaw chaysi riki Diegochaqa ya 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 burlakuspacha riki Diegochaqa ichhuta tarparachin riki kaq k'aspi kaq k'aspi ichhuta imata ichhuwan q'asqu yaw Diegocha aman chansamankichu yaw Diegocha yaw apray apray yaw imata ya qullutata qullutata pasamay apray apray qullutata chayqa kiq kiq nispa. Oveja uchhata tarparachin kiq kiq qulluta nispa. Imata oveja uchawan pamankata q'asuyta atinqa p'akiyta atinqa. Yaw Diegocha aman yaw chansapayamusunkichu. Yaw Diegocha. Maranqa kasanpuni chay maranpa tunawanta apuray yaw maranpa tunawanta apuray pasaramay hap'irachiway maychap maychap kasan apuray apuray yaw. Chaysi riki kay Diegochaqa riki pendejochallaña riki anchina machulachaq machulachakunaqa riki p'aqla umacha riki manaña peluchanpis maykuta kanña chukchachanpis riki machulachaq umanta hap'iyarachisqa kiq kiq tunawan anchawan q'asurquy chaysi kay larischaqa chay machulachaq uman riki Chay mankawan asun riki yaw. Hinaspas yaw machulacha rikch'aramun qaparispa waw. Achakaw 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 achakaw. Pinchay. Tas machulacha rikch'aramun yaw. Kapi supay pamichi yaw. Hataripus bastonninwan. Hinaspas payachanman samariykun machulacha. Yaw supaypan mayqin inkakin haykumun kayman hinaspa qhawari sipichiwayta qan mundaranki umayta q'asuchiwashawanki sipichiwayta munasqayku payachanta maqayan payachanman samariykun niki machulachaqa. Mayqin inkaykin chayta q'asuman sipichiwayta munaranki. Bulla wasipi chaykamaq alqos riki alqos rikch'aramun eh laf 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 huqtas yaw manka kunkantin riki atuq manas llapanta p'akisqa kunkanpi argolla hina riki manka qhiparusqa riki chay p'akiytaqa p'akirusqa riki chay kunkanpi argolla qhiparun riki hinas yaw t'uqunta chaykamaqa maytacha riki Diegochaqa Huk'ucha chinkayapun riki, haqnata saqiyuspa q'uqqa siqayakapun riki. Chaysi uqtas t'uqunta lluqsanan kamaqa alqukuna tarparampun eh. Larisataqa yastatas alqukuna qhamsayan yastacha ya riki. Machulachqa alqunkuna kasqa qhatuchachaqkuna. Larishatas atuqta yas Tallataña qhamsayapun riki aw chanch'ayapunku tata qhuspayachinkuraqsi riki. Chayqa atuq yaw yasta chay phanch'ayachikapllantaq riki. Yasta ñak'aytapunis alqukunamanta riki iskaparun kay larischaqa riki. Chaymanta riki ¿qué tal eso renegayllantaq? Qhari waqmantaqa kay Diegocha joderullawantaq khaynata machulaq umanta pasarawananchu kanman kunan kay alqukunawan khinaniraqta qhamsayachimanqa yasta siki ch'upankunapas yasta alqu hanch'asqallan yasta chayari ayruy ayruy chayllaña ñak'ayta iskaparun riki ¿Qué tal isura chay Diegocha qué taraq ruwawan Chaysi maskhaq siqayllantaq Kunan ichaqa mana puniña ayqiruwanqachu, mana puniña kunan kunan engañaruwanqañachu kay Diegochaqa. Kunan ichaqa maypipis tarimusaqpunin kay Diegochata. Maskhaq siqayllanta hina tuta riki atuqqa maytacha tirayan puriyan. Aqnata yupichaspa yupichaspa maskhayamun. Hinas waqmantaqa tariramullantaq riki Larischaqa riki Diegochataqa huk qaqa k'uchuchapi allin k'uchupi sayasasqa riki Diegochaqa riki awra verastin Diosta hap'irustillanña chursaran riki nispa qaqaman aqna k'askaq tukun Diegochaqa riki awra verastin awra verastin Taraq ruwawanki kunan. Kirataraq alqukunawan qhasuyachimanki nispas riki. Kunan ichaqa yaw manaña ayqunkiñachu. Chaysi Diegochaqa k'uchuman k'askaq tukun eh. Yaw yaw wayqchay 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 amaraq amaraq mikhuruwaychu. Mikhuruwanki chayqa kay qaqa ñit'iruwasunchis ishkinistan. Kay nuqa kaypin tusaysani wayqchay. Kay qaqataraq tusaysiruway wayqey. Ama hina kaychu yaw Larischa, kay qaqataraq tusaysiruway, urmayramunqa mikhuruwanki chayqa igual qampis nuqapis wañusunchis. Kaytaraq allinta tusarusunchis yaw. Hinaspa chaymantaña mikhurusawankipis yaw. Apure, apure, qhawari, qhawari, chaytaq, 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 chaytaq. Chaysi yaw Larischaqa creen, eh. Apure, apure, kay kusaychiway, tusaychiway, apure, yaw. Apure, maninaqa urmayramunqa, urmayramunqa, apure, apure. Chaysi yaw, chiqa, chiqapuni, chiqa yaw, apure, apure, yaw. Apure, qan, qanñataq, qanñataq, sayk'urunañan, apure, apure, sayk'urunañan, qanñataq, qanñataq, tusay. Chaysi chiqapqa yaw, chay sunsularischaqa, k'uchuman ri, natas yaw, tusaq, tusapakunsi, eh. Yaw, apre, apre, Laris, rumikunata aparamusqa, rumikunawan tusarusunchis allinta yaw, chaymanta ichaqa mikhurapankipas, apre, apre, allinta tusay. Chaysi t'oqala Diegochaqa riki rumiman chinkawan riki. Pero rumiman chinkas imas eh rumintin kutimun mayta t'oq chinkapun riki. Chaysi atuqqa tusapaykusun yastalla ña riki sayk'uysapallas Diegocha ñachu, Diegocha ñachu, Diegocha ñachu, imatas Diegocha kutimunmanña eh. Chaysi manañas kallpanpis kanñachu riki kay Larispaqa riki atuqpaqa riki. Qhawapayakusun riki chayñachu chayllachu urmayramunqa imanasqataq ri manas ni phawariyta ni kuyuriyta atinchu riki. Yasta chayllañas tusapayakus paymantaqa yaqayaqsi chiqapaq urmayamuqman kashan riki qaqapis riki. Chaysi manaña atinchu manaña kutimpunchu Diegochapis. Yaw, hinacha riki wañuchiwanqa kay qaqa riki, hinacha riki ñit'awanqapis, imanasaqpunitaq manaña kallpapis kanñachu. Hinaspa kacharrapun qhaway, imatapis qaqa urmayapunchu. Chaysi yaw qhawari q'uturllantaq kinsankamaña. ¿Qué tal lisura yaw qhawari kinsankamaña q'uturwan. Kunan ichaqa manapuni ayqiwanqachu, manapuni kunanqa ayqiwanqachu, pasqantas maskaq chinkayapllantaq. Sapa kutin kay Diegocha nuqata q'utuwananpaq imantaq nuqari kaniri nispas eh. Chaysi Huqpiqa riki maytacha maskaq chinkayllantaq riki. Maskhayamullantaqsi urqun urqunta q'asanta wayq'un wayq'un maskhayamun. Tarira maqayna kharu pampapis riki. Diegochaqa riki llakhi chay pampapi purimusasqa riki. Chaysi Diegochaqa rikuramun Larishataqa ay t'uqu pampa t'uquqsi tukun eh. Chaysi pampa t'uquyusasqa riki Larishaqa charun eh. Kunan yaw ¿qué tal lisura khinataraq qan q'utuwanaykipaq yaw sapa kutin khinata nuqamanta chansawan burlakuwanki. Kunan ichaqa pas phawayarusasqa chaysi Diegochaqa pitucharakamllantaq eh. Ay Larisito, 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 sut'inta willarusqayki nispa. Laris, yaw amaraqachi nuqa mikhuypiraq piensaychu yaw. Qhawariki fin del mundo chayamunqa. Hinaspas manachu chayllamantapas llakikunki. Kunan paqarinsi nina para paramunqa. Hinaspa llapanta runata wañuchiwasunchis. Chayrayku nuqapis kaypi t'uqu t'uquykusani kay ukhupi t'uqu ukhupi escapasunchis yariki. Chayqa yaw Larischa amaraq nuqapi mikhuy piensayraqchu yaw. Nuqanchis t'uquta ruwakusunchis chayqa nina para paraqtin llapatachu ruphawasunchis riki. T'uqutaraq ruwayakusunchis yaw nuqa anki t'uquta nuqa t'uquyta hamkusayki chayta yanaparusayki qan qanpaq kay t'uqu kanqa. Pi pakakunki qan nuqataq ankilarucham t'uqukusaq chayqa nuqa huch'uycha t'uquchataqa munasaq huch'uychallapaq qanpaq hatun nishtakunika apre chitaraq ruwasunchis yaw chaymantaña mikhusawankipis chaykunataraq nuqanchis piensunchis ima qan mikhuypiraq nuqapiraq piensankiri chiqapaqsi waqmantaqa Larischaqa. Creellantaq. Chiqapaq, chiqapaq yanqachu niykiman wayqichay nispas q'utisallantaq riki Larischaqa. Chiqapaq, chiqapaq yayaw. Chayaya t'uqisruway nuqapaq t'uqurusunchis. T'uqupaykunku sawq'ipaykunku t'uquta ruwaykunku tunta. Ya nuqapaq t'uqurukusqa ichaqa. T'uqurukunsi unchata. Yaw wayqichay Laris. Qantaraq primero taparamusaykita allin taparamusayki nispa kaychapi t'uquchata saqsaki. Chay t'uquchanta alayri nina para paramunqa chayqa makillakita haywamunki. Alayri paramunqa sullapata ruphaywasunman riki. Chaysi chayqapaq Larisqa creen riki. T'uquyku chayqa chay ukhumansi yaw wisq'arachikun hawanmantas rumikunawan chakarachikamun llapan chayqa Larischaqa chakaramun hawanmanta taparamun llapan taparamunsi t'uquta chay ukhupi t'uquta t'uqupi p'amparachikun riki Larisqa riki. Ya ya chay makichayta urqhumunaypaq anchata yachanaypaq paranqachu manachu chayta ancha t'uquchata saqimanki ya. Maqs pat rumuwan taparamun hawanmantaqa hinas imatas kay Diegocha riki huk'uchacha ruwan ch'ankitas askata pallaramusqa ch'ankiwansi hawanmanta munturamun chay t'uquq pataman riki chay Larisq patanman riki apante nispa yaw Laris makillaykita paramuqtinqa llamirimunki alavistan nina paraqa millayta ruphamunqa makikita nispas riki. Ya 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 allin allin allin. Chaysi ch'ankiwansi tapa hawanmanta munturamun. Chayta ruwaramuspansi t'uqqa Larischaqa Diegochaqa chinkayapun. Hinaspas unayñas Larisqa uhupi wisq'arayasqa tutaqpi uhupi wisq'arayasqa. A ver ñachu paramushanman icha manachu nispa makinta urqurimun riki. Hinaspa wajanta urquramuqtin chiqama chiqama riki paramusasqa. Ay chiqama paramusasqa. Parasasqa chiqama chiqama ay manama kunan q'utuwasqachu. Chayqa sapallamirimu ch'anki riki allayamun makinta riki achakaw chiqama chiqama nina rawray parasasqa chikaw hinata rupharaman nispas yaw. Tutantin uj p'unchay iskay p'unchay yastallana riki ujupi atuqqa wisq'araysan riki saparatunsi kunanri parasanchu manañachu pasarapunñachu. As kinsa horamanta wajmanta parasanraqchu manachu. Parasallasqama ay paraysallanma paraysallan yarqaytaq yastallataña qatirisan mana riku yarqayta aguantayta atinñachu raki iskay p'unchawña ujupi t'uqupi wisq'alayasan riki. ¿Qué tal es hora? Paraysallan, paraysallanmi. Chay manaña yarqayta aguantanñachu. Hina chariki parapis ruphawanqa imanasaqta wiksarayku imata ruwasaqpunichá nispas. Hinata chariki manas yarqayta aguantanñachu riki. Ya hinata chariki nina nina ruphaypis ruphawachun nispas. Tanqapakamun riki. Tanqapakamus lluqsirapun. Imasi nina rawraypis nina parapis imapis ch'ankillas munturapsasqa chay ay atuqsi talpaqta rinikan ay. ¿Qué tal es hora? ¿Qué tal es hora? Kaytaraq kay Diegocha rawallawantaq qhawarri tawataña q'uturachikun yaw. Kunan ichaqa yachanqa, kunanmi ichaqa yachanqa. Kunan ichaqa mana puniña mana puniña pituchakuwaqtinpis ayqirwanqañachu. Kasqantas pay maskhaq tirayallantaq. Yarqayamantaraqtaq kasanpas chayqa kunanmi ichaqa raqrarapusqa intirunllataña. Maskhaq tirayallantaq wichiyman uraymansi. Hinaspas qayna pam tarinamllantaq. Waka waka wakakuna michisqanku chay urapis tumaqasasqa Diegochaqa. Kay supaypan qhawaraqaypima tumaqayasasqa kuna yachanqa. Chayqa tasha tarirunsyá hap'irustillanña riki raqrarapunanpaq riki. Chaysi tas Diegochataqa hap'irun Larischaqa kunan ichaqa yaw kaynata sapa kutin qan engañawanaykipaq. Chaysi yaw Diegocha pitucharukun Yaw wayqichay wayqichay Laris wayqichay Laris sut'inta willarkusqayki. Kunan ichaqa manaña engañasaykichu hayk'aqtawanpis manaña nuqa q'utusaykitaqchu. Larisito, cargoyuqmi kasani chayraykun kunan qhawari kina dictun phaqtun hawan ukhunmi llank'aysani alistaykusani nuqa. Cargoyuq wayqichay kasani qhawari q'ipchanman urqurakamun misk'ikunata. Qhawari chayqa qhawari cargoypaq kay misk'ikunapis kaychata mikhusayña malliruyña kay kaymi cargoypaqmi kaykuna kashan. Mikhuruy papá mikhuruy chayqa misk'ikunata chupitikunata riki haywarin yarqaymantataq kasaran kay Larshiqa llaqwawan mikhuyunsya chupitikunatapis mikhuyun sumaqta t'antata imas mallaykachin cargochayta papá pasarukusaq cargoyta qampan wayqichay pasaysiruway cargoyta chaymanta ichaqa mikhunakapaypis hasta cargoyuqmi kasani papá chayqa ima cargoyuqtaq kasankiri chayqa pinchikilla cargoyuqmi kasani wayqiy pinchikilla cargoyuq chaytaraq wayqiy qampan pasasunchis qampan tusuysiwa tusuqta ima necesitasani kaypi imayman chaypaq alistaykusani chiqapaqsi Hamuy papa, hamuy yanaparuway cargoytaraq pasarusunchis chaymanta ichaqa mikhuranki. Chay siriki ch'ukllatas ch'ukllayashan Apuray chay ch'ukllata apuray ch'ukllaysiway nispa kaypin tusuqkunan tusunqaku kaypi kaypitaqmi hawanpitaqmi hawanpis riki ruwarachin k'aspikunawan watayachisasqa riki kaypitaqmi chay musikukuna tocamunqaku ukhunpin tusunqaku chay pinchikilla cargoymi nuqa pasanay kashan chay cargoyta pasarusunchis kuska qampan pasarusunchis chaymanta ichaqa hasta mikhupanki Chiqapaq atuqqa riki chiqapaqsi laqmariki yanapan llank'ayunku ch'ukllata ch'ukllayunku hawanpis riki q'asmanta watayunku tabladilluta riki chaysi Diegochaqa nin riki Laris qan tusuyta sumaq qanqa yachanki riki qan tusumunki kay ukhupi tusuqniyuqmi kay cargoqa Qan tusumunki chayqa fuegos artificialeskunam unayta k'anchamunqa lliphipimunqa musikutaqmi kay patanman tocamunqa nuqapis tocamusaq musikuta qantaq ukhunpi tusumunki papa munayta cargoyta pasarusun merendayta ima merendaykusun chaymanta ichaqa hasta ya mikhupanki Ya, tukunkus Chaysi nin, kunan haykuy papay hasta karuqa runakuna chayamusankuña. Apuray papa haykuy ukhupi wisq'amusayki wis chay ch'uklla ukhupis wisq'arachikun larisqa. Papa música tocamuqtin qan tusumunki ukhunpi papa. Nuqataqmi hawanmanta tocamusaq. Qan tusumunki kunan fuegos artificiales kunan phatamunqa. Munaymi kay cargoqa wayqichay. Chay chiqapqa atuq Wisq'arachik ukhupi chayqa qhawamantaqsi lluqsirun siqarun qachinanta apayakuspa Diegochaqa ya papay fuegos artificiales phatamunqaña tusumunki qan chutuqta imatas ruwanki Diegocha ninawansi hap'iykachin qhachaywan fosforowansi hinaspa nina rawray rawrarimun Kunanqa wayqay Laris tusumuy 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 ta hawanman siqarusik tabladillopi tap'ita kachayaspa Diegochaqa riki qachinanta qachiyuspa cajanta qachiyuspa takiyuspa riki Larente teq teq larente teq teq witer kututu witer kututu larente teq teq larente teq teq takiyamusansi kay Qachinanta qachiyuspa riki taq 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 racha taq taq witir kututu larin taq taq ukhupitaqsi yaw laqma tusuyamusan larisqa hawamantas ninawan hap'iykachin yaw chayqa fuegos artificialesta phatamusan nispasya atuq ukhupi hinaspas yaw atuqta hawamanta llapan ch'ukullantin ruphaykachin. Atuq ukhupis tusuyamusan larin taq taq witir kututu larin taq taq witir kututu tusuyamusan tusuysaq takiysaqtas nina ruphay ruphaypun atuqta yasta ch'ukulla ukhupi ruphaychipun. Anchaypi ichaqa q'aq atuq riki wañupun nina ruphay ruphapun pinchikilla kargun pasapun chaypi Diegocha llallirapun atuqta a ver atuq sipipun wañuchipunsi atuq wañupun q'aq nina ruphay ruphapun pinchikilla cargo apapun Dieguchataq riki salvakapun talpaqta kay enemigonmanta riki. Chaypin tukupun kay cuentonchis. Diegucha llallipun riki kay larischata atuqta riki. Libre riki manaña kunan qatiykachanñachu laris Dieguchata riki. Dieguchaqa libre kunan siqapun salvakapun. Chaypi riki laris salvapun. Urpillay sunqullay llapa uyariqkuna hinantin llaqtakunapi ichachu kay sumaq qhapaq yachay cuentonchis gustaysunkisman karan. Sumaqta q'imiwaychis humildemente sencillamente sunquchaykichista kusichiyta munaspacha kay sumaq yachaykunata apariyamunkichis. Wakinqa malagradecikutaq kankutaq maykutiqa imamantapis yanqata k'amawanchis observawanchis ch'ulluchanchiswanña churarukunchis llaqtanchis usuchaya Paucartambo usuchaya manaya maykuti ima k'aminakunapaqchu wayqiykuna panaykuna no llaqtanchis usuchata munaychata kusikuywan qheswa siminchista astawan punkichisunchis kunan p'unchaw yuyariku hatunmanta Día del Folclore chayrayku kay cuentowan qankunawan chayaramuran. Paqarin tupallasuntaq suqta hora ch'isinta paqarin domingo también fin de semana kasan tiempo tupananchis kamaña llapa qatiqniykuna uyariqniykuna chau chau bye bye gracias.